Kenalan yuk sama binatang lucu-lucu. Halo teman-teman, tebak yuk, ini hewan apa? Penguin, kuda Nil, atau tikus? Benar. Jawabannya adalah penguin. Penguin. Kanguru. Tikus. Burung jalak. Tahukah teman, hewan ini suka makan apa ya? Apakah rumput, ikan, atau buah-buahan? Benar sekali teman, hewan ini adalah singa laut, suka makan ikan, cumi-cumi, dan kerang. Singa laut.